Vježba broj 4. Wa, wi, wu. Au, ru, den, zin, en, in, de, un. U vježbi broj 4 upoznajemo se sa izgovorom slova v. Slovo v ili harf v izgovaramo na način da napravimo usne kao da želimo reći o, a zatim izgovorimo w. We, wi, wu. Wooden, ruin, uwun, da, idhen, dhiraw, warza, wirwin, dara'an, udurin, widrun, zara'aw, zadwan, adawun, wizdarun, zidran.